This is driving me crazy. Esto me vuelve loco. Esto me vuelve loco. Esto me vuelve loco. The noise is driving me crazy. El ruido me trastorna. El ruido me trastorna. El ruido me trastorna. That noise is almost driving me mad. Ese ruido me está atarantando. Ese ruido me está atarantando. Ese ruido me está atarantando. I'm going crazy from too much noise. Me estoy volviendo loco por tanto ruido. Me estoy volviendo loco por tanto ruido. Me estoy volviendo loco por tanto ruido. If you buy me an ice cream, I'll give you a kiss. Si me compras un helado, te doy un beso. Si me compras un helado, te doy un beso. Si me compras un helado, te doy un beso. I want to go shopping. Deseo ir de compras. Deseo ir de compras. Deseo ir de compras. I go shopping almost every day. Voy de compras casi todos los días. Voy de compras casi todos los días. Voy de compras casi todos los días. I went shopping with a friend. Yo fui de compras con una amiga. Yo fui de compras con una amiga. Yo fui de compras con una amiga. I did some shopping for Christmas on my way home. Hice algunas compras para Navidad camino a casa. Hice algunas compras para Navidad camino a casa. Hice algunas compras para Navidad camino a casa. I have to go shopping. I will come back in an hour. Tengo que ir de compras. Estaré de vuelta en una hora. Tengo que ir de compras. Estaré de vuelta en una hora. Tengo que ir de compras. Estaré de vuelta en una hora. I want to do some shopping around here. Quiero comprar un par de cosas por aquí. Quiero comprar un par de cosas por aquí. Quiero comprar un par de cosas por aquí. He told me where to shop. Él me mostró dónde podría comprar. Él me mostró dónde podría comprar. Él me mostró dónde podría comprar. I go shopping every other day. Voy de compras cada día por medio. Voy de compras cada día por medio. Voy de compras cada día por medio. Her mother has gone shopping. Su madre ha ido de compras. Su madre ha ido de compras. Su madre ha ido de compras. You have to open the envelope carefully so as not to damage the check. Tienes que abrir el sobre con cuidado para no romper el cheque. Tienes que abrir el sobre con cuidado para no romper el cheque. Tienes que abrir el sobre con cuidado para no romper el cheque. I'd like to pay by check. Quiero pagar con un cheque. Quiero pagar con un cheque. Quiero pagar con un cheque. I want to pay with a check. Quiero pagar mediante cheque. Quiero pagar mediante cheque. Quiero pagar mediante cheque. Tearing money up is a crime, but tearing checks up isn't. Romper dinero es un crimen, pero romper un cheque no lo es. Romper dinero es un crimen, pero romper un cheque no lo es. Romper dinero es un crimen, pero romper un cheque no lo es. I saw him run away. Lo vi escaparse. Lo vi escaparse. Lo vi escaparse. No one can escape growing old. No se puede huir de la edad. No se puede huir de la edad. No se puede huir de la edad. He had no choice but to run away. Él no tenía más opción que huir. Él no tenía más opción que huir. Él no tenía más opción que huir. Now that I notice it, I have nowhere to run. Ahora que me doy cuenta, no tengo a dónde huir. Ahora que me doy cuenta, no tengo a dónde huir. Ahora que me doy cuenta, no tengo a dónde huir. You can't run away from your fate. Usted no puede huir de su destino. Usted no puede huir de su destino. Usted no puede huir de su destino. The lorry had to stop because its load had fallen off. El camión tuvo que parar porque su carga se había caído. El camión tuvo que parar porque su carga se había caído. El camión tuvo que parar porque su carga se había caído. We went on talking about the matter. Seguimos hablando sobre el asunto. Seguimos hablando sobre el asunto. Seguimos hablando sobre el asunto. We continue chatting. Continuamos hablando. Continuamos hablando. Continuamos hablando. We're still searching. Todavía estamos buscando. Todavía estamos buscando. Todavía estamos buscando. But we carried on without him. Pero seguimos sin él. Pero seguimos sin él. Pero seguimos sin él. We keep having the same old problem of people not paying their bills on time. Nosotros seguimos teniendo el mismo problema de la gente que no paga sus cuentas a tiempo. Nosotros seguimos teniendo el mismo problema de la gente que no paga sus cuentas a tiempo. Nosotros seguimos teniendo el mismo problema de la gente que no paga sus cuentas a tiempo. I will speak to you tomorrow. Mañana hablaré contigo. Mañana hablaré contigo. Mañana hablaré contigo. I'll speak to him at the first opportunity. Hablaré con él a la primera oportunidad. Hablaré con él a la primera oportunidad. Hablaré con él a la primera oportunidad. I will tell you about him. Te hablaré de él. Te hablaré de él. Te hablaré de él. I'll tell you about my father. Te contaré sobre mi padre. Te contaré sobre mi padre. Te contaré sobre mi padre. I will talk about it with my horse. Hablaré de ello con mi caballo. Hablaré de ello con mi caballo. Hablaré de ello con mi caballo. I'll talk about you. Hablaré de ti. Hablaré de ti. Hablaré de ti. I'll talk to him at the earliest possible moment. Hablaré con él lo antes posible. Hablaré con él lo antes posible. Hablaré con él lo antes posible. I won't talk to him anymore. No hablaré más con él. No hablaré más con él. No hablaré más con él. I'll put in a word for you. Hablaré en tu favor. Hablaré en tu favor. Hablaré en tu favor. I'm going to my car to get my things. Voy a mi carro a recoger mis cosas. Voy a mi carro a recoger mis cosas. Voy a mi carro a recoger mis cosas. The post has to be collected. Hay que recoger el correo. Hay que recoger el correo. Hay que recoger el correo. I have to pick some flowers. Tengo que recoger algunas flores. Tengo que recoger algunas flores. Tengo que recoger algunas flores. I just picked it up. Lo acabo de recoger. Lo acabo de recoger. Lo acabo de recoger. Please let me pick up your sister at the station. Déjame recoger a tu hermana en la estación, por favor. Déjame recoger a tu hermana en la estación, por favor. Déjame recoger a tu hermana en la estación, por favor. Experience talks in these cases. La experiencia lo dice todo en estos casos. La experiencia lo dice todo en estos casos. La experiencia lo dice todo en estos casos. Life is in the best case, an ocean of problems La vida es en el mejor de los casos un mar de problemas. La vida es en el mejor de los casos un mar de problemas. La vida es en el mejor de los casos un mar de problemas. He had the misfortune to lose all his money. Tuvo la desgracia de perder todo su dinero. Tuvo la desgracia de perder todo su dinero. Tuvo la desgracia de perder todo su dinero. A misfortune never comes alone. Las desgracias nunca vienen solas. Las desgracias nunca vienen solas. Las desgracias nunca vienen solas. Unfortunately, I don't think I was of much help. Desafortunadamente, no creo que haya sido de mucha ayuda. Desafortunadamente, no creo que haya sido de mucha ayuda. Desafortunadamente, no creo que haya sido de mucha ayuda. It is unfortunately true. Por desgracia es verdad. Por desgracia es verdad. Por desgracia es verdad. Unfortunately, I will not have much free time. Lamentablemente no tendré mucho tiempo libre. Lamentablemente no tendré mucho tiempo libre. Lamentablemente no tendré mucho tiempo libre. He had the misfortune to lose his son. Él tuvo la desgracia de perder a su hijo. Él tuvo la desgracia de perder a su hijo. Él tuvo la desgracia de perder a su hijo. Unfortunately, I cannot help them. Por desgracia, no los puedo ayudar. Por desgracia, no los puedo ayudar. Por desgracia, no los puedo ayudar. Unfortunately, I don't share your views. Por desgracia, no comparto tu opinión. Por desgracia no comparto tu opinión. Por desgracia no comparto tu opinión. He will be killed by his boss. Será asesinado por su jefe. Será asesinado por su jefe será asesinado por su jefe. There's a possibility that the man was murdered. Hay una posibilidad de que este hombre haya sido asesinado. Hay una posibilidad de que este hombre haya sido asesinado. Hay una posibilidad de que este hombre haya sido asesinado. The soldier was killed in action. El soldado fue asesinado en combate. El soldado fue asesinado en combate. El soldado fue asesinado en combate. Some people say he was murdered, others say he killed himself. Algunas personas dicen que él fue asesinado, otras dicen que él se mató. Algunas personas dicen que él fue asesinado, otras dicen que él se mató. Algunas personas dicen que él fue asesinado, otras dicen que él se mató. One American was killed in the fight. Un Americano fue asesinado en la pelea. Un Americano fue asesinado en la pelea. Un Americano fue asesinado en la pelea. I'm not sure I believe you. No estoy seguro de que te crea. No estoy seguro de que te crea. No estoy seguro de que te crea. Do what you believe is right. Haga lo que crea correcto. Haga lo que crea correcto. Haga lo que crea correcto. You cannot believe in God until you believe in yourself. Nadie puede creer en Dios hasta que crea en sí mismo. Nadie puede creer en Dios hasta que crea en sí mismo. Nadie puede creer en Dios hasta que crea en sí mismo. I haven't been reading any books or magazines lately. Últimamente no me he leído ningún libro o revista. Últimamente no me he leído ningún libro o revista. Últimamente no me he leído ningún libro o revista. It's crazy to read that magazine. Es una locura leer esa revista. Es una locura leer esa revista. Es una locura leer esa revista. I bought him a magazine. Le compré una revista. Le compré una revista. Le compré una revista. I cannot read this magazine. It's for women. No puedo leer esta revista. Es para mujeres. No puedo leer esta revista. Es para mujeres. No puedo leer esta revista. Es para mujeres. There's a magazine in my room. Tengo una revista en mi cuarto. Tengo una revista en mi cuarto. Tengo una revista en mi cuarto. It's this month's magazine. Esta revista es de este mes. Esta revista es de este mes. Esta revista es de este mes. I found the new magazine very interesting. Me pareció muy interesante la nueva revista. Me pareció muy interesante la nueva revista. Me pareció muy interesante la nueva revista. I saw it in a magazine. Lo vi en una revista. Lo vi en una revista. Lo vi en una revista. I have a magazine in my room. Hay una revista en mi habitación. Hay una revista en mi habitación. Hay una revista en mi habitación. The magazine does nothing for me. La revista no hace nada para mí. La revista no hace nada para mí. La revista no hace nada para mí. The way you look, you're not fit to be seen. Por la forma en que te ves, no eres digno de ser visto. Por la forma en que te ves, no eres digno de ser visto. Por la forma en que te ves, no eres digno de ser visto. Go away before they see you here. Vete antes de que te vean. Vete antes de que te vean. Vete antes de que te vean. Don't let the kids watch this film. No dejes que los niños vean esta película. No dejes que los niños vean esta película. No dejes que los niños vean esta película. I don't want to be seen in his company. No quiero que me vean con él. No quiero que me vean con él. No quiero que me vean con él. I don't want you to see this. No quiero que vean esto. No quiero que vean esto. No quiero que vean esto. I want to find out what Mary is going to wear to the dance. Quiero averiguar qué se va a poner María para el baile. Quiero averiguar qué se va a poner María para el baile. Quiero averiguar qué se va a poner María para el baile. Whatever happens, you're never going to find out. Pase lo que pase, nunca lo vas a averiguar. Pase lo que pase, nunca lo vas a averiguar. Pase lo que pase, nunca lo vas a averiguar. I was able to find out his address. Pude averiguar su dirección. Pude averiguar su dirección. Pude averiguar su dirección. I need to find out exactly what went wrong. Debo averiguar exactamente qué salió mal. Debo averiguar exactamente qué salió mal. Debo averiguar exactamente qué salió mal. I can't figure out how to upload an image. No puedo averiguar cómo subir una imagen. No puedo averiguar cómo subir una imagen. No puedo averiguar cómo subir una imagen. I want to find out who did this. Quiero averiguar quién hizo esto. Quiero averiguar quién hizo esto. Quiero averiguar quién hizo esto. I just figured out who you are. Acabo de averiguar quién eres. Acabo de averiguar quién eres. Acabo de averiguar quién eres. The king and his family live in the royal palace. El rey y su familia viven en el palacio real. El rey y su familia viven en el palacio real. El rey y su familia viven en el palacio real. This is the palace the king and queen live in. Este es el palacio en que viven el rey y la reina. Este es el palacio en que viven el rey y la reina. Este es el palacio en que viven el rey y la reina. The palace has a tall tower. El palacio tiene una alta torre. El palacio tiene una alta torre. El palacio tiene una alta torre. In the palace live the king and the queen. En el palacio viven el rey y la reina. En el palacio viven el rey y la reina. En el palacio viven el rey y la reina. You should have told me the truth. Deberías haberme contado la verdad. Deberías haberme contado la verdad. Deberías haberme contado la verdad. You still haven't told me why you quit your job. Todavía no me has contado por qué dejaste el trabajo. Todavía no me has contado por qué dejaste el trabajo. Todavía no me has contado por qué dejaste el trabajo. You had better tell me the whole story. Me tenías que haber contado la historia completa. Me tenías que haber contado la historia completa. Me tenías que haber contado la historia completa. When you saw us in the sitting room, he had already told me the truth. Cuando nos viste en el salón, él ya me había contado la verdad. Cuando nos viste en el salón, él ya me había contado la verdad. Cuando nos viste en el salón, él ya me había contado la verdad. That's something I hadn't figured on. No había contado con eso. No había contado con eso. No había contado con eso. Everything we've told you is true. Todo lo que te hemos contado es cierto. Todo lo que te hemos contado es cierto. Todo lo que te hemos contado es cierto. Their friendship quickly turned into love. Su amistad se volvió amor rápidamente. Su amistad se volvió amor rápidamente. Su amistad se volvió amor rápidamente. We're all linked in friendship. Todos estamos unidos por la amistad. Todos estamos unidos por la amistad. Todos estamos unidos por la amistad. Friendship is magic. La amistad es magia. La amistad es magia. La amistad es magia. This is a story about love and friendship. Esta es una historia de amor y amistad. Esta es una historia de amor y amistad. Esta es una historia de amor y amistad. I believe in friendship. Creo en la amistad. Creo en la amistad. Creo en la amistad. Your friendship has great value to me. Tu amistad vale mucho para mí. Tu amistad vale mucho para mí. Tu amistad vale mucho para mí. They soon became friends. Pronto hicieron amistad. Pronto hicieron amistad. Pronto hicieron amistad.